من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى الله وسلم على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، القائل في محكم تنزيله بعد أن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. Лераме бусалба нах, шуьга весет до ас, дуьххьара сайн дегӀе а деш, АллахӀ Делах кхерарца, Далла мутӀахь хиларца. АллахӀ Дела ву и шен сийдолчу Къуръан чохь аьлла хилла волу: بسم الله الرحمن الرحيم. Ай ийман диллина болу нах, АллахӀ Делах кхерийла шу, ай нах, Делах кхерийла шу, боху АллахӀ Дела. إن زلزلة الساعة شيء عظيم. Къематде дӀахӀоттучу хенахь лаьтта бегор, мохк бегор чӀогӀа хӀума ду шуна адамийн, куьцватталур доцуш, адамийн хьекъал тӀетуур доцуш, боккха болх бу шуна, доккха хӀума ду шуна и, боху АллахӀ Дела, къематде дӀахӀоттуш мохк бегор. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت. Хьуна гур ду хьуна, боху, оцу дийнахь, يوم تذهل كل مرضعة عما أرضعت. ХӀора а бер дакхош йолу нана, и шен бер дицделла, и бер дӀатесна гур ду хьуна. وتضع كل ذات حمل حملها. ХӀора а доьзалхочух йолчу зудчо а, хьоле долуш долчу хьайбано а, шен кийрахь долуш долу хӀума вахьдуьллур ду хьуна, боху, оцу дийнан халонна, оцу дийнан доккхаллина. وترى الناس سكارى وما هم بسكارى. Нах гур бу хьуна баьхна, боху АллахӀ Дела, баьхна болуш нах гур бу хьуна, وما هم بسكارى, маларш а лелийна баьхна хир бац нах, боху. Оцу дийнан доккхалла, оцу дийнан халонна баьхна хир бу, боху, нах. ولكن عذاب الله شديد, баккъалла АллахӀ Делан Ӏазап чӀогӀа ду шуна, боху АллахӀ Дела, шен Ӏазап чӀогӀа ду шуна, боху. Оцу къематдийнан халонаша а, оцу къематдийнахь долуш долчу даккхийчу хӀуманаша а и нах хьекъалах бохийна, когаш тӀехь латталуш хир бац шуна, боху, и къематде тӀедогӀуш мохк бегочу. ТӀаккха вай дӀадаханчу рузбан дийнахь а и зударий дохарах долчу хьокъехь дийцинера вай, юха а цу хьокъехь жимма тӀетоха аьлла, тӀаккха фикирхошна и ала а лайна, хӀунда аьлча вайна тӀехь йолуш йолу жоьпалла оцу зударийн хьокъехь а, вай доьзалийн хьокъехь доккха долу дела, вай царех жоп дала дезаш долу дела, юха а цу хьокъехь лаьцна дуьйцур ду вай. Ибн Хьаджарс Фатхьул-Бари олуш долчу жайнехь дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, عن صفية رضي الله عنها, Дела реза хуьлда, Сафията дийцина аьлла дуьйцу. Ӏайшат йолчохь, Ӏайшатан гергахь къурайшийн зударий сийлахь хилар, церан сийлалла хьахийра ша, боху Сафията. И хьахийча, فقالت عائشة, элира боху: إن نساء قريش لفضلاء, баккъалла сийлахь бу къурайш, масалан, къурайшийн зударий, элира боху Ӏайшата. ولكن والله ما رأيت أفضل من نساء الأنصار. ВаллахӀи, ансарийн зударел а, царел сийлахь болуш болу зударий ма ца байра шена, боху Ӏайшата. Ансарша, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Мадинате дӀавахча, хӀижрат дина, и тӀелаьцна болуш волу, бухара Мадинатехь болуш болу Элчан асхьабашах ансарш бу. Церан зударел а сийлахь болуш болу зударий ма ца байра шена, أشد تصديقا بكتاب الله ولا إيمانا بالتنزيل. Дала доссийна долуш долу Къуръан иман дилларехь а, оцу Къуръан бакъдарехь а, царел чӀогӀа а болуш, царел сийлахь болуш зударий ца гира шена, боху Ӏайшата. ТӀаккха муха хилла церан сийлалла? АллахӀ Дала Суратун-Нур чохь: «وليضربن بخمرهن على جيوبهن», Къуръан аят доссийчу хенахь, тӀаккха Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀаалахьа, Оцу зударшка дӀа аьлла, цара шайн корталаш, шайн чет, шайн варта, шайн дегӀанаш къайлайохуш, шайн корталаш хьан тӀехьарчадойла аьлла, и дӀа ала аьлла, Дала Къуръан аят доссийначу хенахь: «فانقلب رجالهم إليهن يتلون عليهن ما أنزل فيها». ТӀаккха церан чуьра хӀусамдай, барш нах дӀа а бахана, шайн оцу чуьра зударшка, хӀусамнаношка и аят дӀадийцира боху, АллахӀ Дала дӀахьуло боху. ТӀаккха Ӏайшата: «ما منهن امرأة إلا قامت إلى مرطها فأصبحن يصلين معتجرات». Царех цхьаннах цхьаъ зуда ма ца яьлла шена, аьлла Ӏайшата, шайна шуьйра бедарш тӀе а юхана, чухканаш тӀе а хьаькхна, тӀехула корталаш вахьа а эцна, къайлабовла цхьаннах цхьаъ ансари зударех зуда ма ца яьлла шена, боху Ӏайшата. И Къуръан аят Ӏуьйренга бовлура боху и асхьаб хӀусамнаной, я иштта и Къуръан аят дӀахаьржича, дӀахьулбелла а бу. ДӀа ма аьлла хьалха дуьйна цаьрга юхар. ӀабдуллахӀас дуьйцу Ӏумар кӀанта, Дела реза хила цунна: «سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول», элчано олуш хезира шена боху ӀабдуллахӀ, Дела реза хила цунна: «سيكون في آخر أمتي رجال يركبون على سرج كأشباه الرحال». ТӀаьхьара заман чохь шен умматах долуш, шен умматах цхьа къонахий хир бу, элира боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀехоуш йолчу хӀуманна тӀехоуш, амкал тӀебуьллуш болу, чохь гӀант долуш тӀебуьллуш болу до санна, тӀаьхьара заман чохь иштта дакъа къевлина а йолуш, тӀехоуш хӀума хир ю аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Тахана вай йолуш йолу машина церан куц хӀоттийна элчано. Иштта хӀуманаш тӀехоуш къонахий хир бу, «ينزلون على أبواب المسجد», маьждиге хьа а богӀуш, маьждиг неӀарехь вахьа а буьйсуш оцу тӀехуучу хӀуманна тӀера. «نساؤهم كاسيات عاريات», церан зударий берзина а болуш, духарш духна дан делахь а, берзина зударий хир бу церан, элира боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И тӀедухна долуш долу духарш, тӀелатта долуш, чекх са гуш долуш, Дала, пайхамара ма боху доцуш, иштта берзина зударий хир бу оцу къонахий, элира боху элчано. «على رؤوسهن كأسنمة البخت العجاف». Церан кортош тӀехь амкале бакъбелла болуш болу букъ тӀера ирахбахна болу дум санна, иштта и кортош месаш царна ираххийна, и куц йиттош хир бу хьуна уьш, элира боху. «العنوهن فإنهن ملعونات». НаӀалт алалаш царна, Делан наӀалт хилла зударий ду уьш, элира боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и тӀе ца духар, Дала, пайхамара ма боху дегӀ дӀахьул ца дара, и наӀалт ала, и доккха хиларна билгалдеш ду шуна. ТӀаккха и зударий иштта лелуьйтуш болуш болчу вайна, вайна хӀун кхерам бу техьа зударшка? ТӀаккха вайна буй техьа Далла гергахь цхьа а жоп хилла кхерам, хӀума дуй техьа вайна аьлча, ӀабдуллахӀ дуьйцу Ӏумар кӀант, Дела реза хила цу шинна а, элчано элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам, и хьадис вай малар дуьйцучу хенахь, Дала хьадис дийцина ду: «ثلاثة لا ينظر الله عز وجل إليهم يوم القيامة». Къематдийнахь АллахӀ Дела къинхетамца шайга хьожур воцуш, АллахӀ Дала къинхетам бер боцуш кхо стаг ву, элира боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «العاق لوالديه», ден-ненан хьакъ лар ца деш, ден-ненан хьакъ кхочуш ца деш, ден-ненан мутӀахь воцуш волу стаг а, и къонах а АллахӀ Дала къематдийнахь къинхетам бер боцуш ву, элира боху. «والمرأة المترجلة», боьрша нахах, шен духарехь, шен леларехь боьрша нахах тарлуш йолуш йолу зуда а ю, элира боху, шен тӀедухуш долчу духарехь а, шен леларехь а. ТӀаккха «والديوث», шен доьзало, шен чуьра доьзало хӀуъа лелийча а, Дала хьарам дина долуш лелча а, цунах уьш бух ца бохуш, уьш иштта лелча а, таппара Ӏад Ӏаш волу, цунна реза а хилла, уьш кхето ца гӀерташ волу къонах а Дала кхана догӀу къематдийнахь къинхетам бер боцуш ву, элира боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха вайна а кхерам бу, Дала, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, наӀалт аьлла аьлла хилча оцу зударшна, вайна а цунах кхерам хилча, вай цу тӀехь бен башха а ца хеташ, Ӏадда Ӏийча, Дала къинхетам бер бац бохуш дерг доккха хӀума ду кхана догӀу къематдийнахь. Оцу веза-сийлахь волчу АллахӀ Дела нисбойла вай, вай зударий а, оцу ансари зударш санна, дӀа ма хазза и тӀеюхур вай вайна. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. ربنا لا تزغ قلوبنا. Дала бохуш долчу хӀуманна тӀе бохуш, Дала, пайхамара аьллачунна тӀебаьхкина болчу зударшна хилла йолчу ялсаманенца кхаъ боккхуш, элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам. Ӏабдуллахь дуьйцу, Ӏавф кӀанта, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا صلت المرأة خمسها وصامت شهرها, зуда стага шен Дала тӀедиллина долу пхи ламаз дахь, шен Дала тӀедиллина мархий бутт бахь, وحفظت فرجها وأطاعت زوجها. Шен бехке меттиг Дала хьарам йинчу хӀуманах лар а яхь цо, шен цӀийндена мутӀахь хилахь, и зуда, قيل لها ادخلي الجنة من أي أبواب الجنة شئت. Къематдийнахь оцу зудчуьнга эр ду боху, хьайна лууш йолу ялсаманин неӀ дӀа а елла, ялсамани чу ван. Вай сийлахь волчу АллахӀ Дала и яздолуш долчу оцу собарна вай зудчуьнца и нисбар лойла вай, вай доьналла, кхетам лойла. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات ما بين المشارق والمغارب كلهم عامة آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.